أبجدية. الليلة الماضية سحبني أحدهم مرغما إلى حفلة تكنو. أنا الذي لم أرقص يوما رقصت حتى ارتجفت ناصية الشوارع، ولم أشرب يوما شربت حتى انتهت القوارير، ولم أضاجع يوما فضضت مئات البكارات على طاولة البار. حين حل الصباح استيقظت وأنا أتمرغ بالقيء والدماء. كل هذا كان من ليلة الأمس، تلك التي بدأت قبل 5000 عام. Alphabet. La nuit dernière, on m'a entraîné de force à une soirée techno. Moi qui n'ai jamais dansé, j'ai dansé jusqu'à faire vibrer les rues. Moi qui n'ai jamais bu, j'ai vidé toutes les bouteilles. Moi qui n'ai jamais fait l'amour, j'ai dépucelé des centaines de vierges sur le bar. Lorsque le jour s'est levé, je me suis réveillé couvert de vomi et de sang. Tout cela a eu lieu la nuit d'hier, la nuit qui a commencé il y a 5000 ans. تاريخ. لست سيزيف ولا صخرته المتدحرجة، لست المسيح ولا إكليله الشوكي، لست غاندي ولا ملحة، لست جيفارا ولا سيجارة، لست حتى سوبرمان أخترق جبلا ولا تتغير تسريحة شعري. أنا مجرد مشاهد أدخل عنوة إلى مسرحية مملة، وعندما حاول الخروج منها سحبه الممثلون إلى الخشبة. كان الأبطال والكومبرس يتبادلون الأدوار، وأنا مرة أكون بطلا وأخرى كومبرسا. كان قبل أن نتحول جميعا إلى ديكور ونفتح المجال لمشاهدين جدد يسحبون إلى الخشبة، يلعبون ذات الأدوار التي يموت فيها الأبطال بدون جدوى ويتمرس فيها الكومبرس على شهادة الزور. يلعبون ذات الأدوار لذات المسرحية الشاسعة التي تدعى تاريخ. Histoire. Je ne suis pas Sisyphe, ni son rocher roulant. Je ne suis pas le Christ, ni sa couronne d'épines. Je ne suis pas Gandhi, ni son sel. Je ne suis pas Guevara, ni son cigare. Je suis encore moins Superman qui traverse de part en part une montagne sans se décoiffer. Je suis un simple spectateur, entraîné de force à une pièce de théâtre ennuyeuse. Alors que je tentais de quitter la salle, les acteurs m'ont fait monter sur scène. Les héros et les comparses échangeraient leurs rôles, et moi, tantôt héros, tantôt comparse. Cela eut lieu
avant que nous soyons tous changés en décor et que nous cédions nos places à de nouveaux spectateurs qu'on faisait monter sur scène pour jouer les mêmes rôles où les héros meurent en vain et les comparses s'exercent aux faux témoignages. Les mêmes rôles, dans la même grande pièce, intitulée « L'Histoire ». نشيج وضحك. كل البشر لديهم أيد ولديهم أرجل، لديهم 10 أصابع في اليدين مثلها في القدمين، كلهم لديهم أرداف منها البيضاوي والمفلطح والمنتفخ. الرجال لديهم قضبان والنساء لديهن فروج، كلنا نملك أجساما منتصبة، لدينا أذنان وعينان وأنف وفم، نسمع ونرى ونشم ونتكلم. فلماذا يا رب كلما فتحت عيني وجدت ضباعا وأرانب وسحالي؟ أبحث عن مرادف لكلمة بشري فأجد إنسان، أبحث عن الإنسان فلا أجده. أعرف أن كل هذا الخراب الشاسع ما هو إلا حصيلة غابة من نشيج وضحك. أتقمص ضبعا فينهرني نمر، أتقمص أرنبا فيطاردني الضبع، عصير سحلية في جحر فيدهمني المطر. أتحول إلى كائنات كثيرة، أضحك وأضيع وأضحك وأضيع، إلى أن أنتهي بذرة في طين الأرض تصير شجرة فتتسلقها القرود. Rire et gémissement. Tous les humains ont des pieds et des mains, 5 doigts à chaque pied et autant à chaque main. Ils ont tous des hanches, arrondies, plates ou proéminentes. Les hommes ont un pénis, les femmes un vagin. Tous, nous avons un corps droit dressé, 2 oreilles, 2 yeux, un nez et une bouche. Nous entendons, nous voyons, nous respirons et nous parlons. Alors pourquoi, Dieu, chaque fois que j'ouvre les yeux, je vois des hyènes, des lézards et des lapins? Je cherche un synonyme au mot humain et je trouve le mot homme. Je cherche l'homme et ne le trouve pas. Je sais que tous ces décombres ne sont que le résultat d'un concert de rires et de gémissements. Je m'incarne en hyène, un tigre me rabroue. Je m'incarne en lapin, une hyène me pourchasse. Je deviens un lézard sur une pierre, la pluie m'inonde. Je mue en créatures diverses. Je ris et m'égare, je m'égare et ris, jusqu'à finir graine dans l'argile de la terre, qui devient arbre, escaladé par des singes. Ce poème, c'est pour Fabrice, à la mémoire de Fabrice, le frère de Sabine. جريدة. لم يلبث أن خرج من رحم أمه حتى رمته على قارعة الطريق. نشأ في دار للرعاية وغالبا ما ظل خارج اللعبة التي كان يتحلق حولها أقرانه. أصبح شابا وكون معارفا لم يكونوا يوما أصدقاء. في ليلة سكر شديد اتخذ عشيقة وسرعان ما تخلت عنه. أحدهم أخبره عن الرب فحاول الاقتراب منه كثيرا وحتى الرب لم يكن إلى جانبه. رغم كل هذا لم يتحول إلى قاتل متسلسل ولا إلى مدمن مخدرات والكحول. في الأمس صادفته في المقهى يشرب قهوة ويقرأ في جريدة وبدا عليه فعلا أن أخبار العالم تهمه. هذا الذي لم يلتفت إليه العالم يوما ما زال يقرأ جريدة صباح كل يوم. Journal. À peine né, sa mère le jeta sur le bord de la route. Il grandit dans un orphelinat et ne participa que rarement aux jeux qui intéressaient ses semblables. Jeune homme, il fit la connaissance de gens qui ne furent jamais des amis. Lors d'une nuit d'ivresse, il prit une amante qu'il abandonna aussitôt.
Quelqu'un lui parla du Seigneur. Alors il tenta maintes fois de s'approcher de lui en vain. Malgré cela, il ne devint pas tueur en série, ni drogué, ni alcoolique. Hier, je l'ai croisé dans une brasserie. Il sirotait un café et lisait le journal. Il avait l'air de s'intéresser aux nouvelles du monde. Lui, dont le monde n'a prêté la moindre attention, continue chaque matin à lire le journal. نعدك أن نرسمك على هيئة شمس ضاحكة نعدك أن نهمس في آذان البقية كما أنت طيب وحنون نعدك أن نمشي على رؤوس أصابعنا وأن لا نتكلم أبدا في أمور قد تعنينا نعدك أن نكون جمالا في صبرنا وحميرا في مقدرتنا وقططا لا تتذكر أي شيء دعنا نمر بهدوء وسكينة دعنا نمر بهدوء دعنا أيها العالم الناس نائمون في المدينة النائمة التاريخ ملتف على نفسه مرمي على الناصية ونائم في المدينة النائمة الشوارع المنازل الأرصفة مصابيح الإضاءة نائمة أيضا إنه نوم كل شيء نائم كل شيء نائم واللصوص وحدهم المستيقظون يحرسون هذا السبات Sommeil. Les gens dorment dans la ville endormie. L'histoire est enroulée sur elle-même. Elle est jetée dans un coin et somnole. Dans la ville endormie, les rues, les maisons, les trottoirs, l'éclairage des rues, tout dort. C'est le sommeil du sommeil. Tout est endormi. Tout est endormi. Seuls les voleurs sont réveillés, à veiller sur ce sommeil. الخوف يصنع العبيد المال يصنع العبيد الأمل يصنع العبيد الحب يصنع العبيد الأديان كلها تصنع العبيد الأفكار تصنع العبيد السلطة تصنع العبيد الطعام الكحول الجنس المخدرات كلها تصنع العبيد حتى الأطفال يصنعون العبيد أتساءل كيف لعامل مياومة مثلي أن يخرج من هذا العالم الكبير أو من هذا المصنع الكبير أتساءل فلا أجد جوابا إلا بالكلام عن الحرية La grande usine, la peur fabrique des esclaves, l'argent fabrique des esclaves, l'espoir fabrique des esclaves, l'amour
fabriquent des esclaves. Toutes les religions fabriquent des esclaves. Les idées fabriquent des esclaves. Le pouvoir fabrique des esclaves. La nourriture, l'alcool, le sexe, les drogues fabriquent des esclaves. Même les enfants en fabriquent aussi. Je me demande comment un ouvrier journalier comme moi pourrait sortir de cette grande usine. Je me demande et ne trouve nulle réponse qu'en parlant de liberté. Paris. المدينة التي تجمع مهاجرين فقراء من أفريقيا ومجرمي حروب من الشرق الأوسط. المدينة التي تفتح أبواب متاجرها الفخمة لأثرياء نفط الخليج العربي ولرأسماليين جدد من روسيا والصين والهند. المدينة التي يحج إليها شبان نصف موهوبين يأخذهم حلم أن يصبحوا فنانين، ورومانسيون سذج يقضون أوقاتهم يعلقون أقفالا ستجمعها البلدية لاحقا. المدينة التي تجمع المتطرفين بشتى أشكالهم، مسيحيين ويهود ومسلمين، يساريين ويمينيين ووسط. المدينة التي يفترش أرصفتها مشردون يلتحفون الكراتين ويؤسسها برجوازيون بوجوه كالحة وكلاب بحجم القطط وقمصان زرقاء وبرتقالية. المدينة التي يتقاطر عليها السياح من كل حدب وصوب لالتهام كرواسون قادم من رومانيا وشراء ملابس مصنوعة في الصين. المدينة التي ما زالت تعيش على إرث تم استنزافه حتى أصبح كيتشن يشبه إعلانا تجاريا لمساحيق تجميل رخيصة. المدينة التي ما زالت تعيش على إرث حتى أصبح كيتشن يشبه إعلانا تجاريا. المدينة التي تغيرت كثيرا ولم تتغير أسقفها الرمادية وأرصفتها الضيقة. استأجرت فيها شقة بنافذة تطل على أشجار عالية. أفتح النافذة كل يوم لأقول لها صباح الخير أيتها المدينة التي أحببتها كولد فقد أمه وأحب زوجة أبيه. Paris, la ville qui réunit de pauvres immigrés d'Afrique et des criminels de guerre du Proche-Orient. La ville qui ouvre grand les portes de ses magasins chics aux riches des pays du Golfe et aux nouveaux capitalistes de Russie, de Chine et d'Inde. La ville vers laquelle affluent des jeunes peu doués qui nourrissent le rêve de devenir artistes et des romantiques naïfs qui passent leur temps à accrocher sur un pont des cadenas que la mairie enlèvera plus tard. La ville qui rassemble des extrémistes de tous bords, chrétiens, juifs et musulmans, gauchistes, droitistes et centristes. La ville dont les trottoirs servent de lit aux clochards qui se couvrent d'un carton la nuit et qui regorge de bourgeois au visage pâle, aux chemises bleues et oranges, promenant des chiens de la taille d'un chat. La ville vers laquelle convergent les touristes des 4 coins du monde pour avaler un croissant provenant de Roumanie et acheter des vêtements fabriqués en Chine. La ville qui continue de vivre sur un patrimoine si épuisé qu'il est aussi kitsch qu'une pub sur un produit de beauté sordide. Dans cette ville qui a beaucoup changé, mais dont les toits gris et les trottoirs étroits sont restés les mêmes, j'ai loué un appartement. Chaque matin, j'ouvre la fenêtre qui donne sur une rue bordée de grands arbres pour dire « Bonjour, ô ville que j'aime !» tel un enfant ayant perdu sa mère aime sa marâtre. بعث. ضحكت وتلويت حتى انفصل رأسي. كانت كتفاي مكانهما والرأس يضحك على الأرض.
ولأنني أردت أن أضحك على السماء تناولت الرأس، رفعته عاليا وركلته نحوها. كان كلما اقترب إلى الأرض بادرته بركلة أخرى. هكذا مرت علي ساعات إلى أن ركلت رأسي ولم يعد. انتظرت هبوطه بدون جدوى، وعندما فقدت الآمال عدت إلى البيت بدون رأس. صرفت أياما طوال أشعر بقهقهته تملأ السماء كل ليلة. قابلت كثرا كانوا يسألونني عن رأسي المفقود، وكلما شرحت لهم أنه ظل في السماء أخذوا يقهقهون. اليوم نهضت من السرير فتعثرت قدماي بكرة، سرعان ما عرفت أنها رأسي. تناولته فعاد مطاوعا إلى كتفي. نظرت إلى المرآة، كان الوجه متيبسا بعينين منطفئتين وشفاه المتشققة ولسان جاف. كان من الواضح أن هذا الرأس الذي أظنه رأسي فعلا قد تعب من الضحك لدرجة صارت الابتسامة موجعة. نزلت إلى الشارع ولم أتمكن أن أمنع نفسي من الضحك ثانية. ضحكت وكان الجلد يتفسخ مع كل ضحكة. ضحكت حتى سقطت معفرا بدمي المتيبس. هكذا كنت قد مت من الضحك قبل أن أبعث متجهما مرة أخرى. Renaissance. À force de me tordre, de rire, ma tête s'est séparée de mon corps. Mes épaules sont restées à leur place et ma tête riait au sol. Et parce que je voulais rire du ciel, j'ai saisi ma tête, je l'ai soulevée bien haut et j'ai shooté. Chaque fois qu'elle retombait, je shootais dedans avant qu'elle ne touche le sol. J'ai fait cela pendant des heures, jusqu'à ce que ma tête disparaisse. En vain, j'ai attendu sa chute, et quand j'ai perdu tout espoir de la voir retomber, je suis rentrée chez moi, sans tête. J'ai longtemps entendu son rire remplir le ciel chaque nuit. Tous les gens que je croisais me demandaient des nouvelles de ma tête. Et quand je leur disais qu'elle était restée au ciel, ils pouffaient de rire. En me levant ce matin, j'ai trébuché sur un ballon que j'ai vite reconnu comme ma tête. Je l'ai saisi et refixé sans peine entre mes épaules. J'ai regardé dans le miroir, le visage avait durci, les yeux étaient éteints, les lèvres gercées et la langue sèche. Il est clair que cette tête, que j'avais prise pour la mienne, était tellement fatiguée de rire qu'elle ne pouvait sourire sans peine. Je suis descendue dans la rue et je n'ai pas pu me retenir de rire de nouveau. J'ai longtemps ri et à chaque rire la peau se fendait. J'ai ri et ri jusqu'à tomber et me rouler dans mon sang desséché. Ainsi suis-je mort de rire avant de renaître, renfrogné. Un grand merci à Jean-Louis Ruff et notre poète invité, Tariq Hamdan. Merci. Merci, je vais juste dire un mot. J'aime beaucoup quand Sabine dit Tariq Hamdan parce que je pense que c'est la seule Français qui dit Ha. Mais mon nom c'est Hamdan. Mais t'arrivais aussi pour faire les ha parfois, non? Merci. Merci Sabine. Merci pour vous. Merci.